Dyw rhywun byth yn blino ar sefyll mor agos nagos i'r ceffylau. Neu ti. Wel, ie. Yn union, Helen. Ond mae yna rhywbeth braf iawn yn dos pan wyt ti mor agos atyn nhw ac yn eu tymlo nhw. Dyn ni'n deud, dyna seti gorau sydd yn y lle yma. Dyn ni'n gweld pob un ohonyn nhw, dyn ni'n reit agos. Dyn ni'n gweld nhw'n trotien yn syth ato ni, a ni sy'n gweld os nhw'n symud yn syth neu ddim, ac yn symud yn cywir. Dyma'r, yn lot well fan hyn na'r sioe ha. Ydy, a'r Eboles neu Adfarch Blwydd oed sydd gyda ni nawr, gyda'r Merlod Mynydd Cymreig, yr adran A 19 fi'n credu wedi dod mewn i'r dosbarth. Yn cystadlu, wrth gwrs, a mae hynny yn nifer anhygoel i'r Eboles neu Adfarch Blwydd yma, ac ambell un yn fan hyn sydd wedi bod yn ennill trwy'r ha a trwy'r flwyddyn. Felly mae yna dipyn o gystadleuaeth yma rhwng y rhai sy'n magu ac yn dangos yr adran A. Dyw hon ddim wedi rhannu, mae'n un ddosbarth cyflawn, a mae'n braf gweld hi mor llawn. Yndi, ac mae'n cyfle i ni gael gweld yr Eboles neu Adfarch yma a'r dosbarth yn ei cyfanrwydd, ac mae mwy o fwynhad mewn ffordd iddyn ni fel rhai sy'n gwylio. O'n i yn darllen hefyd bod yna mwy a mwy o bobl ifanc yn cystadlu yn y ffairia bellach. Mae yna lot fwy, dyn ni'n gweld pobl ifanc, pobl newydd hefyd yn cystadlu. A mae hynny yn peth bwysig iawn. Heb pobl ifanc, pobl newydd yn dod fewn, does ddim dyfodol i'r gymuned a'r gymdeithas sydd gennym ni. I ni wedi gweld yr dangos a'r trinwyr o bob oed fan hyn, gan gofio oedran y stoc ifanc hefyd. Pa fath o bethau ti'n gallu gwneud i'w paratoi nhw i fod yn yr amgylchiadau yma? Wel, wrth gwrs, mae lot o'r rhai wedi cael ei arddangos trwy'r ha mewn sioe ar glaswellt. Mae hyn yn eitha wahanol, felly bydd lot o'r rhai wedi bod i gael ymarfer bach mewn indoor arenas yn llefydd, llwchli ar y llawr, baneri ar yr ochrau, jyst i trio desensiteiddio nhw mewn ffordd i'r awyrgylch yma. Ond dio ddim yn replacement mewn ffordd i'r awyrgylch a'r bobl. Fyddwch chi'n gweld, mae'r dorf reit ar y ceffylau yma, ar ochr y cylch, a mae rhai nhw'n cael bach yn anodd jyst i setlo i trotian wrth ochr nhw. Ond mae'n braf gweld y parch a pa mor ymwybodol yw y gynulleidfa yma i'r ffaith bod nhw mor ifanc. Maen nhw yn ofalus. Ie, yndi mae nhw. Pawb yn bobl cyffyle sydd wrth ochr y cylch yma, maen nhw'n gwerthfawrogi ac yn deall yn union beth sydd yn digwydd yma'n hyn. Lly hyd yn hyn, pob un ohonyn nhw yn cael cyfle bach i frasgamu o flaen y beirniad a'r drot. Yn gyffredinol, beth yw dy feddyliad i am y dosbarth yma i'r Eboles neu Adfarch? Dosbarth dda, pob un wedi behafio'n dda, yn cael trotian allan. Dipyn o safon yn y dosbarth yma, ambell un wedi dal llyged yn barod, ond gan i weld sut fydd y beirniad Harold Zoot yn ei weld nhw. A pa nodweddion bydd e'n hwylo amdanyn nhw, gan gofio bod Adfarch a Eboles ochr yn ochr fyd? Ie, wrth gwrs, y rhan fwyaf o'r rhain yn Ebolesi, ac fydd o'n chwilio am rhywbeth Cymreigedd, rhywbeth sydd yn symud yn dda. Mae hynny wedi bod yn bwysig iawn iddo fo yn cyfro'r tir, ac dyna mae o'n cael gweld o'n blaenau ni yn fan hyn, sut maen nhw'n symud. Pob lwc Harold Zoot. Wyt ti wedi cael dy blesion fawr iawn, wyt ti'n gweud bod yna safon uchel i'r Eboles? Ie, mae'n ambell un yn fan hyn, ambell i Eboles o safon uchel, a jyst i gweld y niferoedd yma sydd wedi dod i gystadlu, mae hynna'n rhoi teimlad dda, really, bod yna gymaint wedi dod yma i gystadlu heddiw, ac mae'n amlwg o'r ni'n gweld faint o bobl sydd amgylch y cylch yma, mae'n brysur. Dangos hefyd y parch sydd gan y cystadleuwyr i Harold Zoot o'r Iseldirodd yn beirniadu y adran yma, a gwerth sôn amdano fe a'i gefndir, achos mae e'n hynod o brofiadol yn y maes yma. Yndi, mae'r teulu yma wedi bod yn glwm ar brydau Cymreig ers blynydde mawr, wedi cymryd diddordeb yn yr adran A, y B, ac ambell i adran ec yna hefyd. Plesio ti? Wel, yn union. Felly, ac
Maen nhw wedi bod yn dod draw i'r arwerthiannau, i'r sioe yma ers blynyddau. Ac mae'n neis cael rhywun ffres hefyd i feirniadu bod y rhai sydd yn cadw'r adran na wedi dod yma a meddwl reit, gwyneb newydd. Ie, mae'r tro cynta iddo fe i gael y profiad o feirniadu yn y ffair ea. Ie. Mae Harold wedi cael y fraint o feirniadu yn Ewrop, yn yr Unol Daleithiau, Awstralia a hefyd Rwsia. Ac mae'n sôn am y gymuned groesawgar, cymuned yr adran A, a'r Merlod a'r ceffylau Cymreig. Wel, a dwi'n meddwl achos bod gyda ni diddordeb cyffredin, a mae hynny yn meddwl bod chi'n gallu gwrdd â bobl o bob ran o'r wlad ac wrth gwrs cyfandir. Felly 19 yn y dosbarth yma fel o'n i'n crybwyll, ac a mae wedi camu llinell yn dod, mae'n mynd nôl ymlaen, ni'n siŵr bod yn hapus. O, mae'r hat i ffwrdd. Felly mae'n swyddogol? Mae'r het wedi diosg. A mae ni ar frig yr hes ac yn mynd â hi Thistledown Sugarloaf yn eiddo i Sandy Anderson a Liesl Mead yn enw cyfarwdd fel un sydd yn dangos yma yn y sioe. Liesl wrth gwrs yn cynhyrchu ac yn cael dipyn o lwyddiant. Mae'n dawo bach yn cynhyrchu, mae'n gwneud dipyn i Sandy Anderson hefyd o ran dangos ac dwi'n siŵr fydd hi'n falch iawn o'r ganlyniad yma heddiw. Valentina 2T. This is Manda Virtual Score. Fifth, again, Sandy Anderson, 2173. And Thistledown Baby Blue. 6, 2195. Ellen Parsons. Got it? Arola. Well, Liesl Mead, no stranger to success here on the hallowed turf at Bilthwells, but 2025, a winner yet again. Yeah. Absolutely ecstatic. I love this filly to bits and I love the winter fair. So just, really pleased. Well, when she walked in, I have to say she took my eye, so I'm very pleased to say that she stayed top. You've got a championship coming up. You've got anything else up here? I've got a Section B Yearling filly as well for Sandy, and then that's me done. Well, fantastic. You've started off as you mean to go on. Pob lwc yn y pencampwriaeth. Good luck in the championships. A llongyfarchiadau. Thank you. So, congratulations to the winner there. Number 2172, Sandy Anderson, Thistledown, Sugarloaf, shown there by Lisa Mead. Following on was 2177. This is Serena Crump with the Free Heaven Sent. Third was 2202. Dosbarth cryf, dosbarth safonol oedd dosbarth yr Eboles neu Adfarch Blwydd oed, a Thistledown Sugarloaf nath gipio calon y beirniad. Llongyfarchiadau mawr iawn i Sandy Anderson y perchenog a Liesl Mead yn dangos ar ei gorau. And 6 was 2195, Ellen Parsons.